Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boináin baf-báiyain ókkol, añára onora ze zannor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefz o amanot sáte raikké buli re. Yar baade yián Andokar Maungdaw Daily News hoódde midiyar ekkán hóbor. Uottú gom zin hoódde headline maze leikké de Maungdaw maze. Hás gorí Maungdaw maze Rohingya ókkolor fara ókkol zin yar age de asé, tobah de borbad gorí felaiyé. Inor maze Mog bagi ókkole noiya gorí ore Mog ókkolore de asé, gór ókkol bañdí der, fara ókkol bañdí der, Rohingyar farar maze. Noiya noiya Mog fara ókkol ítara bañdí der, bana sirif eddúr no. Rohingyar zaga zomin zin asé, inore Mog inore de asé, afosor maze borat gorí di feler. En hoiyóre gom zin hoódde headline maze leikké. Arkanor maze hátiyar duijja party, Mog bagi e party ye Maungdaw maze Rohingyar fara ókkol zin de asé, yar age fura di felaiyé, báñgi felaiyé, borbad gorí felaiyé Rohingyar fara ókkol. Inor maze noiya noiya de asé, Mog ókkol loi zaiyóre, Mog fara ókkol noiya gorí de asé, e Mog bagi bañdí der. Mogore noiya gorí Rohingya farar maze fara bañdí di baade Rohingyar zaga zomin zin asé, in afosor maze Mog ókkolore de asé, ítara borat gorí di feler buli hoi hóbor fa giyé en hoi midiyattu hoór. Yar baade yar age de asé, Mog bagi ókkole buli Maungdaw maze uggwá listi goijjé, manúic nani, manúic ene forok goijjé, noiya noiya manúic, ham sára manúic, ei sei, hoiyóre de asé, uggwá listi goijjé de. Zade Moge, mane listi íba hon torikale goijjé, za za zagar maze tare tare foóñsai dibo de, kiyar, endilla uggwá plan loi tara uggwá listi goijjé, háleke íba uggwá tara uggwá noiya gorí plan pandi goijjé de, manúic listi goijjé de, hé mozin de asé, maincóre ere Rohingyare zaga no de. Mog ókkolore de asé listi gorí, Mog ókkolore de asé ítara e ham ín goríbolla buli listi goijjé de. Hotá buzón né? Listi goitté de ende Rohingya ókkol de asé, tara zagar maze tara diyum buli hoi de listi goijjé. Lekin listi e mozin no gore Moge. Íba hon plan loi goijjé de, Mog hodún asé sai duwa. Te noiya noiya Mog ókkol zin asé, inore de asé Rohingya fara maze fara bañdí dibolla. E kiyal íba gorí, pandi íba gorí ore ítara e listi íba goijjé de en hoódde. Yar baade nizottu aró hoódde hondilla, Arkanor maze, hár cóor, cóor ókkolor maze, endilla hás gorí Maungdaw maze, zin címar Maungdawr, Bangladecor mane címar elaka loi riyan. E elaka inor maze de asé, e Mogottu mone óiye de, ítarar Mog ókkol bouddó bata ókkolore aníyore eri dibolla, Rohingya ókkolore de asé ettu mane duñraibolla. Rohingyare tuli di hás gorí e border elaka loi, Rohingya ókkolore tuli di, Rohingyar zaga zomin zin asé, inore de asé tara tin gorí felai, Mogore di felai, héçe de asé, Mog ókkolore de asé aní fara boi don. Ítarar de asé plan óilde Mogor. Ade Mog ókkolore héçe de asé, e Rohingya fara maze fara bañdí di baade, tarare zaga zomin de asé borak gorí di, family hísabe buli tarare hom manúic óile de asé 1 ekar dóre diye, zodi manúic beci óile 2 ekar dóre Rohingya zomin e Mog inore borak gorí di felaiye en hoódde. Te hás gorí, Rasidang hoódde Angumo hoódde mane, cíto gorí te loi dontu, uttore de asé Lau Tumbur foijjonto. Eçe zin de asé Rohingyar fara ókkol asé, inor maze de asé Mog ókkolore aní aní, e Mog bagiye fara ókkol bañdí der. Yar baade ítara Rohingyar zaga zominore e Mog inore de asé ítara borak gorí di feler buli Rohingya ókkolor torfóttu hoiyé de, yián zoriya zana giyé en hoór. Yar baade ehón ehón lecci hálot óilde, Maungdawr uttore 3 mail baade asé de, Cíkamping hoóde Habor Bil, Kringcong, Tumburu, ziyan gari rasta asé, gari rastar elaka, in zeçe zeçe Rohingya ókkol asé, Nuayun Town, Holizafara, Cíkamping, Wabek, Pawinchong, Miyotong, Chinsong, e fara zin nam dujjiya, endilla Lau Tumburu óite in eçe zin Rohingyar fara ókkol accíl, inore de asé Rohingya ókkolore tuli di, mane Rohingya de giyói Rohingyar fara hínor maze, e Mog bagi ókkol aní aní de asé, e Mog bagi, Mog ókkol aní aní eçe fara ókkol bua gorai di Rohingyar zominot, Rohingyar farat, ar ítarare bana sirif eddúr no, Rohingyar zaga zomin zin asé, ino afosor maze tarare borak gorí di fela buli ore zana giyé en hoór. Toi 2017 maze yó, Maungdawttu uggwá decóitta hoódde. 2017 maze yó hoódde, Loimiyó Dun Tafe gorí Mog giya baade, Bangladecor maze dagi giyé de uggwá, mane, Rohingya. Íte hondilla jan basai ere asé, Rohingya refugee camp or maze dagi giyé de, íte de asé, nize sóge dekí en hoór. Íte nize sóge dekí en hoór, Rohingyar fara ókkolore de asé, Mog bagi ókkole iya gorí felai, eçe Mog ókkole aní aní de asé, eçe fara ókkol bua gorai diye. Rohingyar zominor maze, manúic íba gofá dedde. 2018 maze yó, Maungdor maze asé, endilla gorí Maungdor elakar maze, Nuayung hoóde, eçe, Nuayung Doinfara, Illa Rohingyar agor furan bara NND, Daw Aung San Suu Kyi zomanat bóle. Daw Aung San Suu Kyi zomanar maze ziín Rohingya ókkolore wafes nizaibálla bóli de asé, fiyali elaka añí sakka ókkol bandil. Bekkúnottú ki asé, bekkúne hóbor maze fúinno. Rohingya ókkol, refugee ókkol loi zaiyóre de asé, Aung San Suu Kyi zomanar maze ere camp ókkol banail diba, fiyali elaka añí sakka ókkol camp banail de, camp híinoró Mog bagi kobza gorí, Mog ókkolore borak gorí di félaiye yián. Buzó né, híinoró Mog bagi kobza gorí, Mog ókkolore afosor maze borak gorí di félaiye yián hoór. Te aró nizottú beci lamba gorí lekí, añí to lamba no zar bazi ókkol. Te iín hálot óilde hás gorí Mog bagi ókkole Arkanore kobza gorí hás gorí Mongdor maze dointu cítor goríte, Kiyokmandu óite uttore Lawito mur foijjonto. Border sáre maze ziín Rohingyar fara ókkol accíl. Ere Mog ókkole, Mog ókkol loi zai de asé fara bogara diye Rohingyar farat. Bana sirif dunno Rohingya zaga zomin loiyóre ítara de asé, cóñço family óile de asé, 1 eka, dhoóñr óile 2 eka dóre zaga, Rohingya zaga zomin tarare borak gorí di félaiye. Ar hali zar guda muda wagaira ziín accíl, iínoró tarare afosor maze Mog bagiye, bái, ei Mog iínoró de asé, borak gorí di félaiye. En hoiyóre, ere hóbor maze lekí de, buijjó né bazi ókkol. Ó Rohingya ókkol ebar buzó goi. Mogore support goijjíla de, beci Rohingyar murubbi ókkol ende de beci buzóiya, mani siyasotor maher tafer hoil diya, manúic ín hoçé ekka fusár loiso. Siyasotor maher tafer hodún hoil diya, ere hodún social media me guzitto diya, manúic ín hoçé giye, tarar bái, tarar brother Mog ókkole, Rohingyar fara maze asé, noiya noiya Mog ókkol aní, Rohingyar fara maze fara boai di, bana sirif dunno Rohingyar zaga zomin ziín accíl iínoró, tarare wafes, afosor maze borak gorí di félaiye yián hoór. Hali zar guda muda, iín bekkún Mog ókkolore borak gorí di félaiye. Mana tu, ere border sáre hás gorí Mongdor hárir maze, uggúa Rohingya no rakibo. Uggúa Rohingya no rakibo, Moge ya iín tara plan iba gorí félaiye, Mogore hín zaga di félaiye. Ó Rohingya refugee ókkol ebar Mogor átor maze repatriation gorí dódde tara, gom gorí báfi só goi. Onora ki golot goijjíla? Naki de asé sói goijjíla? Onora hare bái men nila de. Hare bái men nila de, motto hóbor yián. Nize no buzíle, buzóte maincóttu cúndor gorí buzáile ógoi. Añí ere kessú kessú buzái diyé de. Aró kessú hotá fúnile, théngottú sisrai lo, matát uçíboi. Buijjó né, pressure uçí zaiboi. Ó Rohingyar de asé siyasotor maher kualat de social media maze guzoitta de bái, en ókkol hoçé gila goi. En aijja bak ókkol aijja to aijja bilai kela boni giyé goi. Mogor tela loiyóre bak bonila de, Rohingyar social media maze ehón bilai kela boni giyé goi, nelo na. Ya onorar báiyor hoó na, Rohingya zagar maze kela gór bandor, Rohingya zaga kela Mogore borak gorí di félor, Rohingyar hali zar guda tuda kela Mogore di félor, en hoi sual goró na. Onora sual raké né só na, onorar báiye, onorar brother Moge. Ekkana manúic inore ekkana social media ttu tuwai nelaiyóre ekkana Mogore ekkana manaibólla hoó na ekkana. Siyasotor maher goral di inore ekkana hoó. Añí ar gún no hoiyum. Siyasotor maher goral di Mogore brother mataila de. Mogore support goijjíla de, Mog powerful. Añárattú ítara to, ítara eçé giya gora foribo. Ki, hotá uddú fot no óiyer Allah ilazi. Manúic inore hanot dóri nelo, ende no. Hanot dóri nelaiyóre, ekkana, tumi naingore ekkana manaito hoó na. Rohingya zaga zomin loi félaiye, ere Mongdor maze ek kora zomin honikka no dibo. Moge ek kora zomin Mongdor, indi sita, do inor kiya fund óite. Lawito mur foijjonto, zeddur Bangladesh border foijje. Buijjó né, ere uggúa Rohingya no raibo. Repatriation goillé yó, ere Rohingyar ere zaga no dibo Moge. Moge in plan banai félaiye, hotá buijjó né? In zaga zomin tara borak gorí di félaiye ya, di félaiye tarare. Buzón né, ere Rohingya matá baijjali ar no faiba. Oi ehón hoó bar do itarar uwa. Siyasotor maher goral de hodún ere ya. Beci buzaiya goral de, hín ot Mog bagire suwaris goitto hoó, itarar brother, itarar báiyore, hotá to dóri ene mari fena zaito hoó ekkana. Ar 2 bosór agottú óito buli dekítam. Toi dháiye ba asé de asé, manúic, maincé, manúic to Mog de zargói. Maincóre maitto no der Mogor, faijja ókkole maincóre maitto no der, Mogore maitto no der, Mog zargói. Toi eçé de asé, Baluhálir Mog híinore de asé, sairó hoto berai diyé. Mog foraiye beci dhoóñr, manúic beci no bole. Tar bade, Ferambura hálor yián ma ki za asé, ekka da Mog fora, Mog sita. Yián mozo loi zaiyóre maincóre de asé, mani de asé, sairó hoto berai diyé. Zaito no der, honikka rasta no der. Añárar koum rasta no der. Ettefakor hotá hoiddé yián, ettefake keéngori de yián deháidde. Hotá ettefake keéngori de yián deháidde. Zettót mane rasta no der, Mogor fuain bole manúic bura buri de asé mazé raikké, morot fuain de sairó hoto asé mol dowa bainza bainza bekkúnottú. Bekkún dowa atot. Zehón rasta no der, Mogor fuain de asé, sát zon, 10 zon, 12 zon mili, manúic kaça cúru ela. Manúic kaça cúru. Manúic kaçi, só zon kaçi félaiye. Só zon kaçi félaiye, manúic dái giyói, dái giyói. Toi Mogor bura buri ziín asé, dhoóñr asé, ítara hoódde, tuáñra ar kessú no goijjó, óle zai giyói. Mog boila didi giyói hoódde. Añár baf dada, añár dada tará hoiyé de, Mog boila didi, Mog boila didi giyói buli. Toi ettefak hoóde íba nila, Mog ók goi, Hindu ók goi, Candal ók goi, zeibá ók goi. Ettefak óile mani zai faribá. Ettefak, Fiñára ettefak óiye niki, Fiñára zai fare. Keéngorí zagói? Zettót mazé faní uçíbo, Fiñára uggúa loi uggúa hoóñri dóri, uggúa loi uggúa hoóñri dóri, uggúa loi uggúa dóri, ettefak dóa, hoóñri dóri zai, mani báci báci zagói. Ettóttor giyé goi, dola, Fiñárar dola. Toi dada kul dóri, kul dóri fare. Toi yíañra zodi ettefak no ói óile, tar baade de añára kul dóri faijjum né? Añára kul dóri faijjum? Ettefak ówa foredde kemor manúic. Kemor manúic ettefak ówa foredde. Toi kemor manúic ettefak no ór kiyólla? Yáni mazi, cen mazi, soiya mazi, thal gorí asé de hín zodi gom óito, cen mazi, ten mazi zodi gom óito, ettefak óito manúic. Híin ela ore Bormar mazé, yáni, ukra ham gorí háiye, eçé aiyére mazi fole hár. Maincór fiçó uttú, fiçór darar uttú. Hé, gom gom manúic ziín matibo bolibo, bekkún dóri loi giyé, mar kaçi félaiye. Kiyé? Meherban ducmon asé de, meherban ducmon, meherban ducmon. Meherbani gorí kaçe de bóle, ítara. Saf gorédde. Kemor mazé de, kem saf gora forer bóle hoiyére, nafaikkar roicce accíl diya, ite gorí di giyói. Bormaye 29 sól ladi, nafaikkar roicce re. Hé? Tar baade asé, híyal óite kaça cúru goríya. Tuwai, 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 tuwai. Ibá ki? Hoóde ARSA, ibá kaçi féler. Ibá ki ARSA, uwá ki ARSA, honókkan kúni goijjé ARSA. Ekkún ARSAr fútot bára di diyére. Muhibbullare maijjé, hoóde ARSA maijjé de. Muhibbullar báiye hoóde ARSAre maijjé de. Gada híte yó gada, hé gada yó ARSAre maijjé bóle hoór. Muhibbullar bái gada. Nizor maincé nize maribó niki? Há? Muhibbullah accíl de ARSAr manúic. Toi hoóide báiyain, añára foinno si tuwa goran gorí. Ya dojjal uggúa botú, homan de bicí dojjalor uore. Hon dojjal? E dilba muiza dojjal. E dojjalor fisé fisé bole ókkol duñre diya ya. Hoto dojjal uçíbo buli hoiyé, añára kitab modde fúnci. Bout dhoilla dojjal uçíbo. Summa diya feçai diya dekíle bout bicí lage de, summa diya feçai diya. Zulmo gottara, summa lage hañdar diye baiththíkka, moloi. Ó, bazi ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotár hát dare arai bela ye bole, intu hotá hoite dare ekkán giyé goi. Toi biyadobi óile maf goriba bazi ókkol. Istori hom de, beci lamba de no, hom de bazi ókkol. Añárare 10 urile fele de, híya uddá añárattú gairot no de. Efarattu efarat zaito no de, híya uddá gairot no de. Tar baade de asé, regun zaito no de, raikkat zaito no de. Buijjó na? Tóge añárattú gairot no. Ín hoito sailam de, aró asé. Tal gori asé. Gura dui córi, sair córi hoi farim mui hotá. Buijjó na? Añár boyos ya 80 bosór, incállah. Allar rahmot, Allah hidayot, añára aijjó salamot raikké. Allar hañsé beci dhoóñr cúkuriya, Allar hañsé beci cúkuriya añí. Hé? Bekkún sai sai aiccí, azadi faibar 2 bosór agot, 3 bosór agot ói zai añí, 45-or ói zai añí. 45-or ói zai. Buijjó na? Toi hoóidde bazi ókkol, onora zedúkkun asó, ya uçér, muúntu uçér de fuain. Hínor istori ókkol hoó, ya sasa no siner, sasi no siner, fuu no siner, hála no siner. Egana guccí kessú no siner, zar bote te ói giyói. Age egana guccí uggúa accíl, ya egana guccí nai. Ya uggúa Amerika, uggúa London, ar uggúa de asé Australia, ar uggúa Australia. Eçé de asé bekkún sira sira endilla ói zargói. Ya Saudi Arab accíl de, ya bekkún sira sira ya. Hon hoçé giyé fatta nai. Hon honnot giyé goi fatta nai. Buijjó né? Te tolla hoiddé bazi ókkol, onora zedukkún asó, bekkúne kemor manúic unor hoiddé. Ere hono goríbo de, goríbo de inda dañt tafak ói giyói. Goríbo de inda Allar hókum Rosulor torikar mozin no maner. Hé? Kemor moze moloi ókkole Allar hókum Rosulor torikar mozin no maner. Ítara maincóre za muk faddí de ki, ítara